Wel, helo, Loli. Gryfa! Be? Ti'n mwyn llun? Na, mae'n na fe'n barod, diolch yn fawr ti. Ha, beth bynnag. Tits ti'n fwy o seis na beth yn ddisgwyl fe? Beth? Cywys ti fi'n iawn? Mae good handful o ti. Pai ti e siarad fel na dy fi, Gavin Jones. Ti e dy deulu gyd rhywun peth. Perverts i chi. Ni'n pervert? Mae merched parchus ysgol stil yn pos am falana rwy'n nhw. How low can you go? How low can you go, low? Sut ges ti hwnna? Pob un i gael e. Y llun hynny yw. So fe'n cael e at i'r agor yw e. Be? Pwy? Be'n sboner dim mic. Cwples ti dag ynddo e? Do. Ond i dal yn... Ffrindiau? Ie. Mae'n edrych fel ni ond yw i. Nath e addo i fi? Y ffach o fi'n dda chwarae teg. I gadw gefys e ni'n neud fyd. Dyna fe ma! Ha? Pob fi wna? Dyna fe ma! Na! Fi'n lico ge! A ta be? A pob un i gael y nawr. Y resi ymlaen i Wncl Gary fi fyd. Uncle Gary? Yr un sy'n chwarae da cyfrifiadurol! Ie, fe. Oedd e'n very impressed â ti. Ti'n disgusting! Fi'n disgusting! Dim fi posodd fel un nawr ond dy fe. Y hwch fach ffrwnt â ti. Oeddi mami a dadi'n gwybod faint o slag i ti? O nhw? O, ti ar yw'r ffynu. I dy weld, sti fe? Ie, cer ti yng ngariad, mae pob un edrych mlaen i dy weld di. Yn y cnawd.